Veisivi beka na yaua daru veisemati kina, sa vakanuinui vinaka na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Qo e dua na vakanuinui vinaka. Serekali ga ni vakanuinui vinaka levu, me baleta ga e dua na cauravou ni vanua vakaturaga o Nawaka, vakavakarau voli ena qito mai Palau. Kena ulutaga toka na vakanuinui vinaka ki na nomu vakavakarau ki na qito ena Mini Pacific Game mai Palau, Samuela Vunivalu. Au sa vakatulou saka mada, meu sa colari na momo na Tui Nawaka, kau kerekere ki na vanua vakaturaga me sa bau lewe cereki a qou yaba. Sa vakamudu au e Relevu i Nalagi, sa i Nawatikuma, au vakabula saka yani. Me bau mai tali magimagitaki e dua nomudou tagane ka noqu vasolomani. Samuela Vunivalu na yacamu dina, sa i Nawaka ko i vola ka wa bula kina. Ka vasu sara ki Tailevu ni siga, na Viti Levu e Veinuqa, mo noqu vasu ka dina. Vula i vavakada me se qai cadra, ciwa ni siga mo tadu bula mai Tukana, 2005 na yabaki sa macala, ka sa lewai oti tu mai vei tamada. Sitiveni Koli i Tubutubu Turaga, Sereima Adidrodro na tinamu ko Daulomana. Reki ni yalo sega ni tukuni rawa, ni mai cadra nomu matanisiga vou, Tukana. Ratou na tacimu meu sa cavuyaca, ni qase sa i Losavati Marama, Torika Sigali, Waisele Kolikata, sa i Manasa Qoro, 18 sara. Sasaga ni vuli meu tukuna mada, dua ki na walu voli ga e Nawaka. Vuli torocake na Tabua High sara, kei na nomu taledi mai vei Jiova na Tamada. Sa i vuna toto na nomu yavusa, mataqali o Nalagi, ko kena kawa bula, lei na toto na kau ni vanua, ko na dau bole mate ena vukuna. E sa noqu vasu keimami mai Cibi, ni ko na vakarau matataki Viti. Cebuya tu ki lagi na kena drotini, rokovi na Kalou qaqa ka uasivi. Vula i Senidrala e sa mau, qito lailai ni Pasifika sa vakarau, mo vukaca na veio ki Palau, ni ko vakaitavi ena ladi kei na ovaca na bakau. Au diva voli me rau bula tu na tamaqu. Sa dua na levu ni nodrau marau, ni ko vakayaca vei tamadrau, ka ko nodrau vasu se liga i matau. Nomu yaca e dua na turaga, e dau galu voli ka dau cakacaka, ka kece warai ni soro vakalada, na yalo oqori me nomu ikaukau tukana. Tevita na tui e nona itatau, luvequ mo qai nanuma na Kalou i tamamu. Vaqarai koya ko na kunea e lomamu, ni ko biuti koya ena yali mai yasamu. Sa i Josua ni a tukuna, ni solia mai vei au na ulunivanua, na meca kece meu na rava basuka ena nomuni kaukauwa na vunibula. Tukana na vanua sa neimami masu, ni o na laki vala ka ravuravu. Me rogo na yacamu kei ira na wekamu, kei na nodra Kalou na tamamu. Na noqu iloloma me sa na ciri, kei na vakanuinui vinaka ki na noda matatimi. Me cecebuya tu na kena drotini, ka lagilagi na yaca i Viti. Kena ya e vola o Epeli Konesau, e Vitogo mai Toga, matanisiga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara, turaga tau mai ciqomi rawa tale tiko ga ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Ko ni guilecava nomu serekali, vola, email taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Veimama ni ciwa na veimataka Moniti kei na Vakaraubuka, qai dau nanamaki toka mai kina ena nomu sala.